kui siin Eurovisioonis täna juba räägiti seoses minu nimega , siis no kõik me teame , et ega mul nagu väga hästi seal ei läinud . Finaali ma ei saanud . aga no viimaseks päriselt ka ei jäänud . aga lugu iseenesest on ju täitsa vahva , Partners in Crime , aga täna kuulate te seda hoopiski eesti keeles ja hoopis teises sügise kohta võib öelda küll teises marinaadis , ütleme nii . Yeah.
ainult vahepeal kiskus, aga näed, nüüd õnneks, minu õnneks tulevad pilved jälle päiksele ette. Sí, sí.
loodame, et see päike nüüd paistab veel mitu päeva. Laelame! Teeme hurraa!